Yang pertama, persembahan itu dari KAK, kemudian komunik didahului oleh Kor Stasi Santo Albertus Durian. Tabe' lako kupoindo'na kupoambe'na, makalima'na lako kita massola nasang angga to tongkon, kukua maimokomi massola nasang, tapasakka kaleta penaanta, tapada-pada massola nasang, situlak lan te kapassambayangan, la umpassambayanganni tu bombo mendeatanna inde dao nene' indo' siulu', tu natambai kaboro'mo Puang Matua lan mai alla'na keluarga, kombongan sia masyarakat. Temmoto lako keluarga tu napembokoi anak ampo, tatontong umpassambayanganni den upa' na iate a'gan alami, tae' anna la untemme lu rokkoi sangadinna tontong la natiro susi misa' torro to ma'patongan. Kutole maimokomi massola nasang, tapasakka kaleta penaanta, tapamulai te kamenomban, umpassambayanganni te dao nene' indo', den upa' anna tarima marampa'i Puang Matua mentama kadatuan suruga. Yesus Juru Selamat Kami, lembaran nomor 1. Yesus Juru Selamat kami, atas maut Kau menang. Perhatikanlah umat-Mu yang mengikut wafat-Mu. Ya Yesus, dengarkanlah seruan umat-Mu. Yesus, di Kau Sang Penghibur bagi orang yang sedih. Hiburlah hati umat-Mu dan teguhkan imannya. Ya Yesus, dengarkanlah seruan umat-Mu. Lan sanganna Ambe'na, Anakna, Penaa Masallo'. Amin. Denno upa'na Puang Matua tu sumpu makuasa oto'na kaparannuan, ussorongan pa'pakatana sundun lako kamu massola nasang. Totemo sia tontong sae lakona. Kadanna pemazmur. Manassa iatu matanna Puang tontong untiro to ungkataku'i, sia to umpeagi kamasokananna Puang. La urrinding pala' deatanna tau iato, moi nadio kamatean, sia la umpatuoi ke ra'pak padangi. Sangsiuluran massola nasang, sipulungki makaren totemo naulang mali' lako inde indo' ba'tu nene' takaboroi, Marta Waliana. Tu malemo umpessitammui Puang, untampe rapu tallangna. To kumua malemo iate siulu' indo' takamasei naposaba' ka'tuan sunga', la sule lako tampa rapa'na, lako olona Puang Matua tu umbengki katuoan. Kumua la tarundunan bulomo tu patiran sangka'na, tabungka'i lan kaminomban mepasalama', makaren totemo. Marannuki' anna kamasei Puang Matua, anna benni katuoan ba'ru, katuoan masae lako. Den upa' anna direken mendadi misa' to paissan, belanna natandaimo tu Puang to mepasalama'. Iamotu Yesu Kristus tu napatongan, sia ditarima susi misa' to malolo. La parrang susi bentoen tontong sae lakona. Apa dolo la tapatarru' te kamenomban, maikomi tamengkadiongan dio olona Puang Matua. O Puang sumpu mamase, kupenassanni tu mintu'na kasalangku. Belanna sipatuna mipapakkanni tu gau' kadakeku. Ondong pole'pi, belanna mangkana untunaikomi tu sumpu mamase lako kaleku. Kukagi'gi' tu mintu'na kasalangku, na kudandi sisola pa'tunduammi, la umpemeloi gau'ku, sia tae'mo kula untengkai tu parentami. O Puang, kamaseina' te to kasalan. Kristu, kamaseikanni. Kristu, kamaseikanni. Puang, kamaseikanni. Puang, kamaseikanni. Ta massambayang. O Puang, Ambe' sumpu makuasa, iatu kada madatummi umpabu'tu kaparannuan sia kamatotoran lako to ma'patongan. Palobo'kanni lan kapatonganan. Tu tuo sia ma'parenta sisola Kamu lan kamisaranna Penaa Masallo', Puang Matua, tempon tipamulanna, landa' sae lakona. Amin. Kadanna Puang Matua lan mai sura' Hosea. Iatu Israel misa' garonto' anggoro' loboran, satarri'-tarri'na tu buanna, sanarangan-ranganinna tu inan pemalaran, samelo-melona tu padangna, sanaballo-ballona tu batu dipodeata. Mo'rang tu penaanna, totemo ia la napassan tu bua kasalanna. La nasanggang Puang tu inan pemalaran sia naro'pok tu mintu' batu dipodeatanna. Inang ma'kada tu tau iato mai totemo nakua, "Tae' datunna," apa iake tae' takataku' Puang, apara ma'din dipogauranni tu datu? La nasanggang tu Samaria, iatu datunna susito bulisak naangan uai male. La disanggang tu inan madao nanii memala' dio Awen, tu napokasalan Israel. La nakabu' duri sia a'da' tu inan pemalaran, anna ma'kada tu tau iato mai lako buntu kumua, "Samboikan," sia lako tanete kumua, "I'pinnikanni." Mangambo'komi situang kamalamburan, mebura padangkomi situang kamamasean, bungka'komi padang ba'ru. Iake susito, nalambi'mo attunna la undaka' Puang, kumua anna sae sia umpasaeangkomi uran kamaloloan. Susimoto tu kadanna Puang Matua. Kurre sumanga' langngan Puang Matua. Penyayan. Tuhan adalah pengasih dan penyayang. Pujilah Tuhan, hai jiwaku. Pujilah nama-Nya yang kudus, hai segenap batinku. Pujilah Tuhan, hai jiwaku. Janganlah lupakan segala kebaikan-Nya. Tuhan adalah pengasih dan penyayang. Dialah yang mengampuni segala kesalahanmu dan menyembuhkan segala penyakitmu. Dialah yang menebus hidupmu dari liang kubur dan memahkotai engkau dengan kasih setia dan rahmat. Tuhan adalah pengasih dan penyayang. Tuhan adalah pengasih dan penyayang, panjang sabar dan berlimpah kasih setia. Setinggi langit dari bumi, demikianlah besarnya kasih setia Tuhan atas orang yang takwa kepada-Nya. Tuhan adalah pengasih dan penyayang. Terpujilah Kristus Tuhan, Raja mulia dan kekal. Terpujilah Kristus Tuhan, Raja mulia dan kekal. Bertobatlah, sabda Tuhan, sebab kerajaan surga sudah dekat. Terpujilah Kristus Tuhan, Raja mulia dan kekal. Narondongkomi Puang Matua sola nasang. Iamote tu Kareba kaparannuan dio mai Yesu Kristus natonnoranni Yohanes. Pa'pudian lako Puang Yesu. Mebalimi Yesu sia nakua ungkuanni tinde mai tau, Nalambi'mo attunna tu Anak rampan dilino la dipakala'bi'. Tonganna tongan kukua mati', iatu gandung sanglise' ke tae' natobang rokko padang namate, tontong bang sanglise'. Apa iake matei, memba'ka tu buanna. Minda-minda untiroan katuoanna, iamo la kapa'dean katuoanna. Sia minda-minda ussa'biangan katuoanna lan te lino, iamo ungkaritutui landa' tama katuoan sae lakona. Iake den tau mengkaola lako kaleku, la undi unturu'na'. Sia iatu inan kunii, inde dukamo to la nanii tu taungku. Iake den tau mengkaola lako kaleku, iamo napamala'bi' Ambe'. Susimoto tu kadanNa Puang Yesu. Iake untingayoiki' kamatean, takilala-lalai tu katuoanta. Mintu' a'gan maparri' lan katuoanta, a'gan iato umbawaki' lako pa'nannungan, lako katuoanta. Na iake kita to ma'patongan, na dipasiumpu' kapatonganan, takilalai tu Puang Matua. Da'dua pa'basan tu taangkaran makaren totemo. Ma'pempissanna lan mai sura' Hosea. Napokada Nabi Hosea kumua iatu to Israel misa' garonto' anggoro' loboran, sitarri'-tarri'na, satarri'-tarri'na tu buanna, sarangan-ranganinna tu inan kapemalaran, samelo-melona tu padangna, saballo-balloinna tu batu dipodeata. Dua hal yang kontradiktif. Tempat pemujaan, samelo-melona tu padangna, sanaballo-balloinna tu batu dipodeata. Semakin tanahnya menghasilkan, memperbaiki sesembahan yang lain di luar Allah. Napokada, iake lalla' matamiki' lan te lino, digaragai senga'mo tu la dipenombainna, takalupai tu Puang. Jiwanya haus dan ia akan memikul kesalahannya. Mo'ran tu penaanna, totemo la napassan tu bua kasalanna. Berhalanya. Ini diingatkan oleh Nabi Hosea, belanna natiromo tu Israel. Umpenombai deata tu nagaragai kalena. Para ma'din napogauranki' tu datu. Mengandalkan manusia. Sae lako umpeongannimo kalena, belanna mambela dio mai Puang. Iatu mintu' apa napabendan, sia iatu to Israel la ma'kada lako buntu kumua, "Samboikan, Sia lako tamete kumua, i'pinnikanni. Rampo lako kalena tu kasanggangan lu dio mai Puang. Na sitonganna, membura padangkomi situang kamamasean. Ambi'mo attunna la undaka' Puang kumua anna sae sia umpasaeangkomi uran kamaloloan. Belanna iake nalambi'ki' mammarang mata, nang la mekutanaki' kumua, umbamo nakua sitarru'na to. Tu pa'basan Injil tu taranginina. Kumua la tadaranai melo tu penaanta sisola Puang. Tentang kematian dan kehidupan baru, diona katuoan ba'ru, la lobo' melo kamateanna Puang Yesu, umpabu'tu katuoan, buda katuoan. Na iatu katuoanna lalu lako lino natampeanni tu Puang Matua. Iake susimiki' te indo' la massorongan lako Puang Matua, sangtutomora lalan la tapatu. Kumua dennopa tasule marampa' lako Puang. Na lan kamenomban iate takilalai tu katuoanta. Anta sule lako Puang. Tasorongi te indo' sule lako Puang, lan kapemalaran tu mangka napatorroangki' Puang Yesu, tu tontong dikilalai, tontong dipana'ta', tatarimai tu bua malapu'na diona kapemalaran kalena. Umpemalaran kalena dao kayu pea'ta', napatorroangki' tanda tu la dinai tontong umpengkilalai lan perayaan Ekaristi. Iamorato tapopenggaronto'i te sara' mammaran mata lan kapatonganan, lan kasalamaran, tu bu'tu dio mai kapemalaran, tu kapemalaran madaona, iamotu kapemalaranna Puang Yesu, umpemalaran kalena lako kita, bua'na kadipagarrisan kasalan. Dennopa na Puang Matua tontong umpamatoto' kapatongananta. Amin. Yesu Kristus, Anak Tungga'na Puangta, tu mangka ditambuk belanna kakuasanna Penaa Masallo', anna dadianni anak dara Maria, tu mangka umperasai kamapa'diran tonna pa'parentana Pontius Pilatus, nadia'ta', namate, nasule dio mai alla'na to mate, tu kendekmo langngan suruga, unnisung dio kananna Puang Matua Ambe' to makuasa. Dao mai la nanai sae umparessa to tuo sia to mate. Kupatongan tu Penaa Masallo', Gereja Katolik masallo', kasiturusanna to masallo'. Marta Waliana, ba'tu malute ditambai kaboro' Nene' Olga, tu malemo memboko, nakamasei Puang Matua, naeloranni mentama banuanna Ambe' do suruga, sia napasipulung sola Anak Tungga'na sia mintu' torro to masallo'. Kipalaku, o Puang, tarimami tu passambayangangki. Denno upa' na ia te indo', tu mangkamo ullendu'i sussa sia masannangna katuoan lino, la untarima kamarampasan sia kasendean matontongan dio mai Puang Matua. Kipalaku, o Puang, tarimami tu passambayangangki. Denno upa' natiroi Puang Matua tu mintu' kamaturu-turuanna unturu' pangadaranna Yesu Karistu, tonna attu tuonapa lan te lino, nasoronganni katuoan marendeng lan suruga. Kipalaku, o Puang, tarimami tu passambayangangki. Denno upa' napakatanai Puang Matua tu mintu' sulu' sia rapu tallangna, kamalimbangunan lan kapatonganan lako Puang Yesu Anakmi. Kipalaku, o Puang, tarimami tu passambayangan. Susimoto, o Puang, tu passambayangangki, tu kisorong mati' olomi, situang kapatonganan matoto'. Ma'tete lan Yesu Kristus Puangki. Persembahkan hari ini untayan pujian dan syukur bagi Tuhan Maha Pencipta, penganyak hidup penuh cinta. Serahkan seluruh hidupku bagi Tuhan Maha Pengasih, yang mengukir sejarah hidupku dalam keridaun indah cintanya. Inilah karya tanganku, Tuhan. Inilah suka duka hidupku, bersama janji kasih setiamu, semuanya kupasrah padamu. Terimalah diriku, ya Bapa, bersama kurban roti dan anggur, agar jadi kurban yang berkenan bersama kurban Yesus Putramu. Pasrahkan seluruh hidupku bagi Tuhan Maha Penyayang, yang pernah merangkai hatiku jadi sumber cinta abadi. Ku persembahkan hari ini bagi Tuhan sumber harapan, rindu dan janji kasih setiaku dalam sejarah hidup abadi. Inilah karya tanganku, Tuhan. Inilah suka duka hidupku, bersama janji kasih setiamu, semuanya kupasrah padamu. Terimalah diriku, ya Bapa, bersama ku kurban Yesus Putra-Mu. Puang Matua oto'na katuoan, denno upa' na roti sola anggoro' iate mipassakke sia mendadi tua' passakke katuoan matontongan lako kami taummi. Ma'tete lan Yesu Kristus Puangki. Amin. Tuhan bersamamu. Dan bersama rohmu. Marilah mengarahkan hati kepada Tuhan. Sudah kami arahkan. Marilah bersyukur kepada Tuhan Allah kita. Sudah layak dan sepantasnya. Sungguh pantas dan benar, layak dan menyelamatkan bahwa kami selalu dan terimalah dan makanlah kamu semua. Inilah tubuh-Ku yang diserahkan bagimu. Demi pengampunan dosa. Lakukanlah ini sebagai kenangan akan Daku. Agunglah misteri iman kita. Ingatlah akan hamba-Mu, Marta Waliana, yang telah Engkau panggil dari dunia ini ke hadirat-Mu. Perkenankanlah ia yang menjadi satu dengan Putra-Mu dalam kematian, juga menjadi serupa dengan Dia dalam kebangkitan. Ingatlah juga akan saudara-saudari kami yang telah meninggal dengan harapan akan bangkit, dan akan semua orang yang telah berpulang dalam kerahiman-Mu, dan terimalah mereka dalam cahaya wajah-Mu. Kami mohon, kasihanilah kami semua, agar kami Engkau terima dalam kebahagiaan abadi, bersama Santa Perawan Maria, Bunda Allah, Santo Yosef mempelainya, para rasul dan semua orang kudus sepanjang masa yang hidupnya berkenan pada-Mu. Semoga kami pun Engkau perkenankan turut serta memuji dan memuliakan Dikau dengan pengantaraan Yesus Kristus, Putra-Mu. Dengan pengantaraan Dia, bersama Dia dan dalam Dia, bagi-Mu Allah Bapa yang Maha Kuasa, dalam persekutuan dengan Roh Kudus, segala hormat dan kemuliaan sepanjang segala masa. Seperti kami pun mengampuni yang bersalah kepada Kami. Dan janganlah masukkan kami ke dalam pencobaan, tetapi bebaskanlah kami dari yang jahat. Tuhan, kami mohon, bebaskanlah kami dari segala yang jahat, bukan dari segala gangguan, sambil menantikan harapan yang membahagiakan dan kedatangan Penyelamat kami, Yesus Kristus. Yang mulia dan berkuasa untuk selama-lamanya. Tuhan Yesus Kristus, Engkau telah bersabda kepada para rasul-Mu, "Damai-Ku Kutinggalkan bagimu, damai-Ku Kuberikan kepadamu." Janganlah memperhitungkan dosa kami, tetapi perhatikanlah iman gereja-Mu, dan berilah kami damai dan kesatuan sesuai dengan kehendak-Mu. Engkau yang hidup dan meraja sepanjang segala masa. Lihatlah Anak Domba Allah, lihatlah Dia yang menghapus dosa dunia. Berbahagialah saudara-saudari yang diundang ke perjamuan Anak Domba. Tuhan, saya tidak pantas Engkau datang kepada saya, tetapi bersabdalah saja, maka saya akan sembuh. Mammisa'i kamauparan lan lino. Mammisa'i kamarendengan lan lino. Mammisa'i lalan katuoan sae lako lan manna sanganna Puang. Susi kayu ditanan dio randan wai, susi kayu membuamo ke wattunna, susi kayu tang rondon daunna, tontong sae lakona. Susi duka tu katuoanna tolino, tu to umpatongan sanganna Puang. Mintu' lalan limanna napassakke Puang, napudi-pudi Puang, tontong sae lakona. Susi duka tu katuoanna tolino, tu to umpatongan sanganna Puang. Teng kakede'na nadidi malapuang, ke allo ke bongi narinding palapuang. Susi kayu ditanan dio randan wai, susi kayu membuamo ke wattunna, susi kayu tang rondon daunna, tontong sae lakona. Susi duka tu katuoanna tolino, tu to umpatongan sanganna Puang. Mintu' lalan limanna napassakke Puang, napudi-pudi Puang, tontong sae lakona. Susi duka tu katuoanna tolino, tu to umpatongan sanganna Puang. Teng kakede'na narinding palapuang, ke allo ke bongi narinding palapuang. Mangambo'komi. Mangambo'komi situang kamalamburan, membura padangkomi situang kamamasean. Bungka'komi padang ba'ru. Iake susito, nalambi'mo attunna la undaka' Puang, kumua anna sae sia umpasaeangkomi uran kamaloloan. Ta massambayang. Puang Matua oto'na kaparannuan, mangkamokan mipamatoto' ullendui katumimburan masallo'. Belanna dosa kasalan, sia iake nalambi' attu mielorangkan mentama katuoan masae lako. Belanna Yesu Kristus Puangki. Amin. Puang Matua sola nasang. Totemo katuoan sola lakona. O Puang, benni kapelayoan mase lako sia pasitaranakki arrang maseromi te indo' tu mendolo lambanmo. Amin. Denno upa' anna unnisung sisola kamarampasan lan banuammi. Amin. Denno upa' na Puang Matua tu makuasa umpassakkekomi, Ambe', na Anak, na Penaa Masallo'. Amin. Sangsiuluran sola nasang, malemokomi sundunmo te kapemalaran masallo'. Kurre sumanga' langngan Puang Matua. lako kita sola nasang, belanna lan te katongkonan tontongki' sitaranak sola nasang, tutuangki' sikamali'. Bongi melo lako kita mintu' massola nasang. Tatanda sa'bilan allo katuoanta, to kumua tontongki' nataranak Puang Matua, tutuangki' nasaladan Puang to mengkaraganta, nabengki' kamalapuran batang kale, pa'inan marorrongan, na lan te mabongi totemo, tarampo massola nasang inde te tarampak naponnoi lolongan wai mata, la rampo situlak lalan sipakatana mintu' keluarga tu napebatang lembang inde kamasussan la'bi. Na lan te attu totemo tapapayan tu mali'ta massola nasang la'bi mali'na keluarga, tarampo umpasundunni te aluk natibambangi situru' ada' lan te tondok, lan te nalili' lembang salu lampio. Mintu'na to dadi lako kaleta belanna passakkena Puang Matua. Iamo pole to lan te attu totemo kusumbungi pudukna mintu' keluarga, anak kampona massola nasangi, lako kita mintu' massola nasang tu lan te attu totemo tontong umpapayan kamisaran, kasikamamaliran massola nasang, tarampo untongkonni allo leko'na inde indo' takamasei, ba'tu nene' takasayanganni, sia tontongki' napakaboro' massola nasang. Jomai keluarga lako kita mintu' massola nasang, tu tontong ussorong ponno pa'inan kalua', umpapayan kamisaran, randuk direncana te katongkonan sae lako attu totemo, la'bipa sae lako attu pa'kaburusan dako'. Jomai keluarga la tontong ma'ballaran ara' lako kita mintu' massola nasang. To kumua mintu'na te apa dipogaukan lan te katongkonan randuk direncana, dipasadia lako te mai tanainna tongkon massola nasang, mintu'na to bisa dadi belanna naulang kada misa', narande kasiturusan lan te tondok, sia kasitaranakan lan kita mintu' massola nasang. Iamo pole to jomai keluarga lako kita mintu' massola nasang, tu tutuan unnala kataan lan te katongkonan tapana'ta'mo tempo melambi'nina. Dipana'ta' situru' ada', mangkamo digaronto'. Napana'ta' meloi pa'tondokan, la'bi torroan to parengnge' sia pekamberan pekendoran lan te tondok. Natulakki mintu' masyarakat. Napasadiai mintu'na nasibanna te katongkonan. Mintu'na to dadi ba'tu diangkaran melo belanna kasiturusanta massola nasang. La'bipa lan te mabongi totemo, tapasundunni aluk natibambangi, narampo pira-pira Bapa Pastor umpana'ta kapassambayangan, tatulakki massola nasang. Iamo pole to jomai keluarga lako bapa-bapa pastor, sola mintu' tu unnala kataan lan te Kapenomban ullendu'i perayaan Ekaristi, jomai keluarga, kikua kurre sumanga' pole paraya belanna tontong mitaranak te keluarga massola nasangi, tutuan mipassambayangan te indo' takamasei. Kita mintu' massola nasang. Passambayangta pangandota denoupa', iatu bombo mendeatanna la rampomo dao suruga, la unnesungmo sola Puangna, La tatayan mira passambayangna lako keluarga tu napembokoi, lako kita mentu' massola nasang. Den upa' tatontong sitaranak tu'tuan sidikkanan lan te attu tontong nasorongpa lako kaleta massola nasang. Mentu' tu nalakatan lan te ibadah. Kelompok koor, Roma Stasi Durian, Kamisaran Ambe' Katolik. Iate Kamisaran Ambe' Katolik te urangi nina' menani tu kako le pastor, pastor paroki, iatu boyo'ki 21 minggunna. Kinanai male mengguririk. Separoki Sangalla'. Iatu boyo' kirasakan susi-susi to ta'demo. Balanna tipana'ta melomo dio mentu' stasi. Totemo lan te ibadah tapogaukan, tapopempayan tu kamisaranta. Pakotaranna iamanna te kamisaran menani, kusanga mentu' te tapasadia massola nasang la'bi te dinanainna umpana'tai te pa'kapenomban, kusanga mbai nang la pa'tangngaranna nasangmo KAK sola KIK te. Ia kita tiro-tiro ite panti imam te, oh, mungil-mungil te pa maserro. Susi ambe'-ambe' nina sia indo'-indo' maserrong nasang. Maserrong kalena, maserrong lagu-lagunna nina na pastor. Kurre sumanga' bala natontong tapapayan tu kamisaranta massola nasang. Susi duka lako anak-anakta, sekami, buda pole kader-kader inde te Stasi Durian. Kader muda. Ta'pi ra tu OMK na nina. Oh, iya. Mane sekami ri. Tapi ya luar biasa. Susi duka persembahan solo dio mai keluarga. Mentu'na to umpasundun kapenombanta lan te mabongi totemo. Lako kalemi, kikua kurre sumanga', den upa' tatontong sitaranak massola nasang. Angge inde moto tu rangkaian acara tu tau lan te mabongi totemo, na kutumpandui tu lingkana te acara, denni mani tu kadanku tang poinan inanna, kukua pagarri'na tang la diangga'i rapa ko iamo tassu'na dio mai kudukku to, kutole tang la dirungkana rapa ko iamo tang palambi'ku to. Salama' mabongi lako kita massola nasang, Puang umpassakkuki'. Dalam pastornya dong. Aduh. Aduh. Takut sama pastor. Takut sama pastor. Tapi rambutnya bagus sekali, apalagi dikasihkan keriting. Nah, kami salaman. Luar biasa.